מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ו עמוד א', לאמיר אנהייבן די לעצטע אכט שורות אויף דף ע"ה עמוד ב', זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, י' בתים זה לפנים מזה, אז איך האב צען הייזער וואס איינס אינעווייניג פונעם צווייטן, דאס הייסט כדי ארויסצוקומען פון די צען הייזער מוז איך אדורכגיין דעם נעקסטן הויז, די צען מוז אדורכגיין ניין, אכט, זיבן, זעקס, אז יעדע הויז כדי עס זאל קענען ארויסקומען צום חצר אדער זאל ער קענען ארויסגיין שפעטער צום גאס, מוז ער אדורכגיין יענעמ'ס הויז. איז די הלכה איז דאך, אז טאמער כ'האב שכנים וואס וואוינען צוזאמען, דאס הייסט חוץ די צען מענטשן וואוינען דא נאך אנדערע שכנים, מוזן זיי מאכן עירובי חצירות. און די שאלה איז יעצט, מוז איך מאכן מיט די אלע צען הייזער יעדער איינער לייגט א אייגענע עירוב, דאס הייסט יעדער איינער מוז זיין א חלק פונעם עירוב, יעדער נעמט א שטיקל ברויט און מ'לייגט עס צוזאמען, אדער זאג איך ניין, פון די הייזער דאס איז אלעס אזוי ווי איין גרויסע הויז, ממילא איינער פון זיי קען לייגן אדער א חלק פון זיי דארפן לייגן, וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא האט שמואל געזאגט פנימי נותן את עירובו ודיו, פנימי, דער צענטע הויז, ער לייגט זיך זיין עירוב, ודיו, דאס איז גענוג פאר יעדעם איינעם. ורבי יוחנן אמר, און רבי יוחנן קריגט זיך און ער זאגט ניין, אפילו חיצון, דער חיצון, דער ערשטער, דער גאנץ אינדרויסן, ער דארף אויך לייגן עירוב. הייסט האב איך דא א מחלוקת צווישן שמואל מיט רבי יוחנן, שמואל האט געהאלטן נאר דער צענטער דארף לייגן, רבי יוחנן האט געהאלטן דער ערשטער דארף אויכעט לייגן. אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר רבי יוחנן, דער ערשטער דארף אויך לייגן א עירוב, לכאורה חיצון בית שער הוא, דער חיצון איז דאך א בית שער, פשט איז מען גייט דאך אדורך זיין הויז, באקומט עס א דין ווי א בית שער, די הלכה איז אז א בית שער, ערשטנס ער דארף נישט לייגן קיין עירוב, און צווייטנס אפילו דו קענסט נישט לייגן עירוב אין זיין הויז אויך נישט, און ממילא פרעגט די גמרא, היות די אלע הייזער גייען דאך אדורך דעם ערשטן הויז, באקומט עס דאך א דין פון א בית שער, אויב אזוי וויאזוי קענסטו רבי יוחנן זאגן אז דער ערשטער דארף אויך לייגן א עירוב, לכאו' איז דאך א דין פון א בית שער, א בית שער דארף נישט לייגן קיין עירוב. זאגט די גמרא, חיצון של פנימי, דו האסט מיך פאלש פארשטאנען, איך האב נישט געמיינט די ערשטע, וואס איך האב געמיינט איז די חיצון די אינדרויסנדיגע פון די אינעווייניגסטע, דאס הייסט די נומער נײַן, ער דארף אויך לייגן עירוב, הייסט שמואל זאגט נאר די לעצטע דארף לייגן, נאר די צען דארף לייגן, זאגט רבי יוחנן ניין, די נומער נײַן דארף אויך לייגן. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, וואס איז די מחלוקת צווישן שמואל מיט רבי יוחנן, פארוואס האלט שמואל נאר די צענטע דארף לייגן רבי יוחנן האלט אז די ניינטע דארף אויך לייגן, זאגט די גמרא פשוט, מר סבר שמואל האלט בית שער דיחיד שמיה בית שער, אז די יחיד מאכט אויך א בית שער, דאס הייסט די ניינטע וויבאלד ס'סערווט פאר אדורכצוגיין אויפן צענטן, ממילא קוק איך אן דעם ניינטן הויז ווי א בית שער, די מינוט ס'האט א דין ווי א בית שער, פשט איז ער איז פטור צו לייגן עירוב, און ממילא זאגט שמואל, די איינציגסטע וואס דארף לייגן עירוב איז די נומער צען, מה שאין כן רבי יוחנן האלט ומר סבר לא שמיה בית שער, היות די נומער ניין סערווט נאר איינעם, עס סערווט נאר דעם נומער צען, ממילא קוק איך אים נישט אן ווי א בית שער, ממילא ווי לאנג ער האט נישט קיין דין פון א בית שער, אוודאי איז ער מחיוב צו לייגן עירוב, און ממילא זאגט רבי יוחנן, סיי די נומער צען, סיי די נומער ניין, ביידע מוזן לייגן עירוב, פארוואס ווייל די נומער ניין הייסט נישט קיין בית שער, ווען זאג איך א זאך האט א דין פון א בית שער, דאס איז דווקא ווען דו סערוו'סט א רבים, האסט אפאר מענטשן וואס קומען אדורך ביי דיך, דעמאלטס פארשטיי איך דו הייסט א בית שער, אבער טאמער דו ביסט פשוט נאר פאר איינעם, עס הייסט נאר די צען גייט אדורך ביי דיך, זאגט די גמרא האלט ער דאס הייסט נישט קיין בית שער. היות עס הייסט נישט קיין בית שער, זאגט רבי יוחנן מוזטו אויכעט לייגן א עירוב, ממילא דאס איז די מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט שמואל. איז אז מען האט שוין יעצט ארום גערעדט דעם ענין פון בית שער, זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר רב, ב' חצירות וג' בתים ביניהן, וואס איז אזא פאל, כ'האב ב' חצירות, כ'האב א' מיט ב', און אינמיטן איז דא ג' בתים, אינמיטן האב איך דריי הייזער וואס ליגן איינס לעבן צווייטן, איז וואס האבן זיי געטון? זיי ווילן מאכן איין גרויסע עירוב צוזאמען, איז וואס טוען זיי, איז זה בא דרך זה ונותן עירובו בזה, וזה בא דרך זה ונותן עירובו בזה, אנשטאטס צו אלע זאלן לייגן איין עירוב, דאס הייסט לאמיר זאגן אלע צוזאמען, די מענטשן וואס וואוינען אין א' און ב', די מענטשן וואס וואוינען אין די דריי הייזער, זיי נעמען איין עירוב, זיי מאכן איין גרויסע שיינע עירוב צוזאמען, יעדער מיט זיין ברויט, האבן זיי געטון אנדערש. די מענטשן וואס האבן געוואוינט אין בית א', לאמיר זיי רופן, זענען זיי געגאנגען, זיי האבן גענומען א עירוב, זיי האבן עס אריינגעלייגט אינעם הויז נומער צוויי, ס'הייסט זיי זענען אדורכגעגאנגען די הויז נומער איינס, און זיי האבן אריינגעלייגט זייער עירוב אין די הויז נומער צוויי. די זעלבע זאך, די מענטשן וואס האבן געוואוינט אין בית צוויי, האבן זיי גענומען זייער עירוב, זענען זיי געגאנגען אדורכגעגאנגען די הויז נומער דריי, און זיי האבן עס אריינגעלייגט אין הויז נומער צוויי. איז יעצט דאס הייסט איינס מיט דריי האט מען גענוצט א בית שער, מען האט עס געמאכט כאילו אזוי ווי אדורכגעגאנגען. און ממילא זאגט די גמרא, גאנץ אויבן דף ע"ו עמוד א', זה נעשה בית שער לזה, קומט אויס אז די איינס איז געווארן א בית שער פאר די מענטשן וואס וואוינען אין א', פשט איז די מענטשן א' זענען זיך אדורכגעגאנגען דעם איינס, זיי האבן גארנישט געטון דארט, זיי האבן פשוט אריינגעלייגט זייער עירוב אין די הויז נומער צוויי, פשט איז אז די איינס איז געווארן א בית שער, איז אדורכגעגאנגען, וזה נעשה בית שער לזה, און ממילא די דריטע, וויבאלד די מענטשן פון בית ב' זענען אדורכגעגאנגען מיט דעם דריטן הויז כדי אריינצולייגן זייער עירוב אין הויז נומער צוויי, האבן זיי געמאכט פון דריי א בית שער, פשט איז יעצט האב איך א' איז אדורכגעגאנגען געלייגט זייער עירוב אין צוויי, ב' האט גענומען זייער עירוב אריינגעלייגט אין צוויי, איז פשט איז איינס מיט דריי זענען געווארן א בית שער. ממילא האבן מיר שוין געלערנט פריער, א בית שער מוז נישט לייגן קיין עירוב, היות עס איז א דורכגאנג פאר אנדערע מענטשן, דארפן זיי נישט לייגן קיין עירוב. יעצט וואס איז מיט דער פון אינמיטן, דער נומער צוויי, ער האט דאך אויך נישט געלייגט קיין עירוב, איז אמצעי הוה ליה בית שמניחין בו עירוב, זאגט די גמרא דער הויז נומער צוויי, היות וואס יעדער איינער לייגט אריין זיין עירוב אין נומער צוויי, פשט איז, איז דאס איז דאך דער פלאץ וואס מען לייגט אריין די עירוב, אז דאס איז דער פלאץ וואס מען לייגט די עירוב, ואין צריך ליתן את הפת, מוזן זיי נישט לייגן קיין עירוב, די הלכה איז, ווער דארף לייגן א עירוב, אדער לאמיר לאמיר מאכן א הקדמה, וואס מיינט מען לייגט א עירוב, פשט איז, אז די שכנים קומען זיך צוזאמען און זאגן דעם שבת גייען מיר זיין צוזאמען, אונז זעמיר אזוי ווי איין גרויסע משפחה, פשט דער גאנצער פלאץ באלאנגט צו אונז אלע צוזאמען, איז יעצט ווען די מענטשן קומען, לאמיר זאגן זיי גייען אריינלייגן זייער עירוב אין הויז נומער צוויי, איז ווייזן זיי אונז וואוינען אין דעם הויז נומער צוויי, ממילא די הלכה איז אז דער וואס וואוינט אין צוויי ער דארף נישט לייגן קיין עירוב, ווייל ער וואוינט דאך טאקע דארטן, דאס איז זיין פלאץ ווי ער שלאפט, דאס איז זיין פלאץ ווי ער עסט, ממילא די צוויי ער דארף נישט לייגן קיין עירוב, און ממילא די גמרא מאכט א חשבון אזוי, אפילו די איינס מיט די דריי זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, אבער היות זיי ביידע זענען געווארן א בית שער, קומט דאך אויס אז זיי זענען פטור פון לייגן א עירוב, אז זיי זענען פטור פון לייגן א עירוב, איז מילא קומט אויס דער צוויי דארף אויך נישט לייגן קיין עירוב, ווייל די עירוב קומט דאך אן ביי אים אינדערהיים, און מ'האט געזאגט דער מענטש וואס די עירוב ליגט ביי אים ער דארף בכלל נישט לייגן קיין עירוב, און מילא איז זייער גוט, דער פון א' האט געלייגט א עירוב, דער פון ב' זיי האבן געלייגט א עירוב, עס קומט דאך אויס דריי מיט איינס מוז נישט לייגן, צוויי דארף אויך נישט לייגן, האב איך דא א גוטן עירוב, אפילו איינס צוויי דריי זיי אלע האבן נישט געלייגט קיין עירוב, אבער נאך אלץ, היות איינס איז געווארן א בית שער, דריי איז געווארן א בית שער, און צוויי איז די הויז וואס מען לייגט אריין די עירוב, מוז ער דאך נישט מאכן קיין עירוב, קומט אויס אז איך האב דא א גוטן עירוב, אפילו דריי הייזער האבן נישט געלייגט קיין עירוב. איז זאגט די גמרא, בדיק להו רחבה לרבנן, איז נאכדעם וואס מען האט געזאגט דעם חידוש, האט רחבה געוואלט בודק זיין די רבנן זען צו זיי האבן עס פארשטאנען, האט ער זיי געזאגט א צווייטע מעשה, ב' חצרות, איך האב ב' חצרות, וב' בתים ביניהם, אנשטאט ס'איז געווען ביז יעצט האט מען געזאגט ס'איז געווען דא דריי הייזער, איז די פאל פרעגט ער זיי וואס איז די הלכה אין אזא פאל, ווען איך האב ב' בתים, ס'הייסט איך האב צוויי חצרות א' מיט ב', און אינעווייניג האב איך צוויי בתים, איז יעצט זאגט ער אזוי, זה בא דרך זה ונותן עירובו בזה, וואס די מעשה איז געווען, א' איז געקומען, גלייך דורכגעגאנגען איינס, געלייגט זיין עירוב אין צוויי, וזה בא, זה, ווי האלט מען דא? ב' חצרות וב' בתים ביניהם, זה בא דרך זה ונותן עירובו בזה, וזה בא דרך זה ונותן עירובו בזה. און דער פון ב', דער חצר ב', ער גייט אדורך הויז נומער צוויי, און ער לייגט אריין זיין עירוב אין איינס. דאס הייסט, א' האט געלייגט זיין עירוב אין צוויי, ב' האט אריין געלייגט זיין עירוב אין איינס. איז יעצט די שאלה איז אזוי, קנה עירוב או לא, איז די עירוב וואס זיי האבן אריינגעלייגט דארטן איז עס קונה אדער נישט? וואס איז די שאלה? מי משוינן להו לגבי דהאי בית אדער לגבי דהאי בית שער? קען איך דען זאגן אזא זאך אז קוק אהער, פאר די נאר לאמיר דורך גיין פון נאר פון די פון א', א' האט געלייגט זייער עירוב האבן זיי געלייגט זייער עירוב אין נומער צוויי, פשט איז האבן זיי דאך געמאכט פון איינס א בית שער. דאס הייסט כלפי א' איז איינס א בית שער און צוויי איז א געהעריגע הויז. יעצט פארקערט, די צוויי, די בית, די חצר בית, זיי זענען געגאנגען, זענען אדורך געגאנגען דעם הויז נומער צוויי, פשט איז האבן זיי געמאכט פון צוויי א בית שער, און פון איינס איז געווארן א בית. דאס הייסט פאר איינעם איז איינס א הויז, פאר אנדערעם איז די זעלבע פלאץ א בית שער. און די זעלבע זאך מיטן אנדערע הויז, פאר איינעם איז עס א בית שער, און פאר איינעם איז עס א הויז. און ממילא איז דאס געווען די שאלה, הייסט עס א גוטן עירוב, אדער הייסט עס נישט קיין גוטן עירוב? מיט דעם וואס א' מיט ב' האבן אריינגעלייגט זייער חלק, זייער עירוב אריין אין פארשידענע הייזער, און למעשה, דא האב איך א פראבלעם, וואס מיט איינס און צוויי, מוזן זיי מיטמאכן מיט די עירוב אדער נישט? קוק איך עס אן ווי א בית שער, דעמאלטס מוזן זיי נישט מיטמאכן, קוק איך עס אן ווי א בית, מוזן זיי יא מיטמאכן, סאו די שאלה איז, די פאקט איז, דא מוזן זיי איינס מיט צוויי מוזן זיי מיטמאכן, אדער ניין זיי מוזן נישט מיטמאכן? זאגט די גמרא, אמרי ליה האבן זיי געזאגט, שניהן לא קנו עירוב, ביידע נישט א' האט קונה געווען, און נישט ב' האט קונה געווען, ביידעס עירוב איז גארנישט ווערט, פארוואס? ממה נפשך? ווייל אי בית שער משווית ליה, אויב ווילסטו זאגן אז איינס און צוויי זענען געווארן א בית שער, ווייל ביידע זענען דאך געווארן א בית שער פאר עמיצן אנדערש, דעמאלס די הלכה איז דאך, הנותן את עירובו בבית שער אכסדרה מרפסת אין עירוב, האט מען שוין געלערנט אז דו נעמסט א עירוב, דו לייגסט אריין א עירוב אין א בית שער איז עס גארנישט ווערט, און ממילא אויב זאג איך די איינס מיט צוויי באקומט א דין ווי א בית שער, ווייל ביידע זענען באמת'דיג א בית שער פאר פשוט פאר די אנדערע, אויב אזוי זאג איך אז וואס, דו האסט אריינגעלייגט דיין עירוב אין בית שער, אויב אזוי איז דיין עירוב גארנישט ווערט. אבער ווילסטו זאגן אי בית משווית ליה, ווילסטו זאגן אז די הייזער אינמיטן זענען אזוי ווי א הויז טאקע, דאס הייסט כ'קוק אן די איינס מיט צוויי א טאקע ווי א געהעריגע הויז, אויב אזוי קומט דאך אויס א צווייטע פראבלעם, קא מטלטל לבית דלא מערב ליה, ווען דער א' ער לייגט אריין זיין חצ ער לייגט אריין זיין עירוב אין הויז נומער צוויי, פשט איז אפילו איך קוק אן איינס אזוי ווי א הויז, אבער פשט איז גייסטו דאך אדורך א הויז וואס איך האב נישט געלייגט קיין עירוב אין איינס, דאס הייסט א' כדי ער זאל קענען צוקומען צו זיין עירוב וואס ליגט אין צוויי מוז ער אדורך גיין הויז נומער איינס, און ער קען דאך נישט ארויסטראגן פון צוויי צוריק אריין צו זיין חצר, ווייל ער מוז אדורכגיין הויז נומער איינס, און מיט הויז נומער איינס האט ער נישט געמאכט קיין עירוב, פשט איז קען ער נישט צוקומען צו זיין עירוב, און די זעלבע איז פאר חצר צוויי, די חצר בית וואס זיי האבן געלייגט זייער עירוב אין איינס, טאמער זאג איך אז ביידע הייזער הייסן טאקע אזוי ווי בתים, פשט איז כדי צוצוקומען צו זיין עירוב מוז ער אדורכגיין הויז נומער צוויי, אבער מיט צוויי האט ער דאך נישט געמאכט קיין עירוב, פשט איז קען ער נישט ארויסנעמען זיין עירוב וואס ליגט אין איינס און עס צוריק אריינברענגן צו חצר בית, און ממילא זאגט ער ממה נפשך העלפט עס נישט, קוק איך עס אן ווי א בית שער, די הלכה איז טאר נישט אריינלייגן ווי א בית שער, קוק איך עס אן ווי א בית, פשט איז דארף איך אדורכגיין א בית וואס איך קען עס נישט ארויסנעמען. און ממילא זאגט ער ממה נפשך הייסט עס נישט קיין גוטן עירוב און ממילא איז עס גארנישט ווערט. איז פרעגט די גמרא, ומאי שנא מדרבא, פארוואס איז דאס אנדערש ווי די הלכה וואס מ'האט געלערנט אין רבא, דאמר רבא, רבא האט געזאגט, אמרו לו שניים צא וערב עלינו, צוויי מענטשן האבן געזאגט פאר איינעם, מאך מיך א עירוב, גיי ארויס און לייג א עירוב, ס'הייסט ראובן האט געזאגט, לייג מיך א עירוב, שמעון האט געזאגט, לייג מיך א עירוב, איז יעצט וואס האט יענער געטון? לאחד עירב עליו מבעוד יום, פאר איינעם פאר ראובן איז ער געגאנגען, האט מען געלייגט א עירוב מבעוד יום, ערב שבת, ס'איז גענוג צייט פאר שבת, האט ער אראפגעלייגט א עירוב אויף איין פלאץ, יעצט ולא עירב עליו בין השמשות, ס'איז נאכנישט אריינגעקומען בין השמשות, נאכנישט אריינגעקומען שבת, איז יעצט וואס איז געשען? זה שעירב עליו מבעוד יום נאכל עירובו בין השמשות, די עירוב פון יענעם פון ראובן איז אויפגעגעסן געווארן יעצט בשעת בין השמשות, דאס הייסט פאר ראובן איז ער געגאנגען, האט ער אראפגעלייגט אן עירוב א גוטע צייט ערב שבת נאכמיטאג בעצם דא גענוג צייט, יעצט בין השמשות איז איינער געקומען האט געגעסן דעם עירוב, די הלכה איז דאך אז כדי א עירוב זאל חל זיין מוז אריינקומען שבת, שבת מוז שוין דא זיין, יעצט דא האב איך א ספק, ס'איז געווען בין השמשות איינער געקומען עסן דעם עירוב, יעצט וואס איז געשען, לאמיר ווייטער דערציילן די מעשה, וזה שעירב עליו בין השמשות, יעצט פארן אנדערן האט ער געמאכט א עירוב אויף בין השמשות, פאר שמעון איז ער געגאנגען האט ער אראפגעלייגט זיין עירוב, אבער זיין עירוב האט ער נאר אראפגעלייגט בין השמשות, יעצט וואס איז געשען איז, אז וואס נאכל עירובו משתחשך, יעצט איז אריינגעקומען שבת, האט איינער עס אויפגעגעסן דעם עירוב, דאס הייסט ראובן'ס עירוב האט ער אראפגעלייגט אויף געהעריגע גוטע צייט, אבער ס'איז געגעסן געווארן בין השמשות. שמעון'ס עירוב האט מען אראפגעלייגט נאר בין השמשות, און ס'איז געגעסן געווארן שפעטער אין שבת, און די ראשונים זאגן בעצם דארף מען נישט זאגן ס'איז געגעסן געווארן, נאר ס'פשוט וויל בלייבן די זעלבע מעשה. איז יעצט די שאלה איז, שניהם קנו עירוב, האבן זיי יעצט ביידע קונה געווען א עירוב? וואס הייסט דארטן זאג איך אז וואס? די הלכה איז אז ראובן'ס עירוב איז א גוטע עירוב, און שמעון'ס עירוב איז א גוטע עירוב. און ממילא פרעגט די גמרא, וויאזוי קען זיין דארטן אז ביידע עירובים זאלן זיין א גוטע עירוב? ממה נפשך, קוק איך אן בין השמשות ווי פשט איז שבת איז שוין דא, אויב אזוי ראובן'ס עירוב וואס איז געגעסן געווארן פשט איז אז ס'איז געגעסן געווארן אין שבת, אויב זאג איך בין השמשות איז שוין שבת מילא ראובן'ס עירוב איז א גוטע עירוב, אויב אזוי פאר שמעון האט ער דאך נאר געלייגט דעם עירוב אינמיטן בין השמשות, אויף שבת מעג איך דאך שוין נישט לייגן קיין עירוב, און מילא אויב אזוי שמעון'ס עירוב וואלט דאך נישט געדארפט חל זיין. און פארקערט, זאג איך אז וואס דו ווייסט פארוואס שמעון'ס עירוב איז חל ווייל בין השמשות איז נאכנישט שבת, אויב אזוי קומט דאך אויס, ראובן'ס עירוב וואס איז געגעסן געווארן אין בין השמשות, איז געגעסן געווארן פאר שבת איז אריינגעקומען, פשט איז ראובן'ס עירוב וואלט קיינמאל נישט חל געווען, און ממילא פרעגט די גמרא, פארוואס זאגסטו מיר דארטן אז ס'איז יא חל סיי פאר ראובן און סיי פאר שמעון, הגם בעצם דאס וואלט דאך ממש געווען א סתירה, ווייל אויב זאגסטו שבת איז שוין אריינגעקומען, אויב אזוי קען דאך נישט חל זיין די עירוב פון שמעון, ווייל דו קענסט נישט אראפלייגן אין שבת די עירוב, אויב זאגסטו שבת איז נאכנישט אריינגעקומען, אויב אזוי פשט איז ראובן'ס עירוב איז געגעסן געווארן פאר שבת, אז ס'איז געווארן געגעסן פאר שבת, אויב אזוי פשט איז האט ער נישט קיין עירוב. אבער נאך אלץ זאג איך אז וואס? די הלכה איז אז ס'איז יא חל. און ממילא פרעגט די גמרא, אויב אזוי די זעלבע זאך ביי אונז ביי די בתים, זאל איך זאגן פאר איינעם איז איינס טאקע א בית שער, אבער פאר אן אנדערן הייסט דאס א חצר. און די זעלבע זאך מיט צוויי, איך זאל זאגן פאר איינעם איז דאס א בית שער, און פאר איינעם איז א בית חצר, און ממילא אזוי ווי דארטן זאג איך אפילו ס'איז תרתי דסתרי לגבי די עירוב זאג איך אז וואס, איך קען טון אזא זאך, אויב אזוי אויך דא לגבי די בתים זאל איך זאגן פאר איינעם הייסט עס טאקע א בית, פאר איינעם הייסט עס א בית שער, די זעלבע זאך מיט נומער צוויי, פאר איינעם איז עס א בית שער און פאר איינעם איז עס א בית. זאגט די גמרא, הכי השתא איך וועל דיר מסביר זיין, ווילסט מיר פארגלייכן די פאל פון רבא מיט דא, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, התם, דארטן לגבי רבא, ספק יממא ספק ליליא, כ'האב געהאט א ספק איז עס טאג, איז עס נאכט, דאס הייסט, באמת אין בין השמשות איך ווייס נישט איז עס טאג, איז עס נאכט, ממילא לא מינכרא מילתא, ס'איז נישט באקאנט, דו קענסט נישט דערקענען, ממילא איז נישט חוזק, ממילא איך ווייס נישט איז יא שבת איז נישט שבת, ממילא אויב איך קען מיקל זיין פאר ראובן, קען איך מיקל זיין פאר שמעון. אבל הכא, אי דלגבי דהאי בית, לגבי דהאי בית, אי לגבי דהאי בית שער, לגבי דהאי נמי בית שער, מה שאין כן דא זעהט אויס חוזק, איך האב איין הויז, ס'איז די זעלבע הויז וואס שטייט דא פאר מיך, זאגסטו פאר איינעם איז עס א בית שער, פאר איינעם איז א בית דירה, דאס זעהט זיך אויס ממש חוזק, מילא קען איך נישט זאגן אז רבנן זאגן אויף איין הויז וואס איך האב במציאות דא פאר מיך, איך האב די הויז, קוק איך עס אן ווי א בית שער, אדער קוק איך עס אן ווי א בית, ממילא ביי א הויז קען איך נישט זאגן אזא זאך, מילא דארף איך מחמיר זיין. מה שאין כן לגבי בין השמשות, בין השמשות איז א צייט וואס מען ווייסט נישט, קוק ארויס, איך ווייס נישט, איז יא שבת איז נישט שבת, איך קען טענה'ן אויף אזוי, איך קען טענה'ן אויף אזוי, און ממילא זאג איך קען מיקל זיין סיי פאר ראובן, און איך זאג אז זיין עירוב איז געווארן געגעסן בשעת שבת איז שוין אריינגעקומען, איך קען מיקל זיין פאר שמעון, איך קען זאגן ווען מען האט אראפגעלייגט דיין עירוב איז נאך געווען פרייטאג און נאכנישט אריינגעקומען שבת, און ממילא קענסטו נישט פארגלייכן, מה שאין כן איך האב א פיזיקל הויז פאר מיך, קען איך נישט זאגן די הויז איז איינמאל איז עס א בית שער איינמאל איז עס א בית דירה, ממילא וויבאלד אזא זאך קען איך נישט טון, איז די הלכה איז אז די עירוב איז נישט חל און קיינער קען נישט טראגן דארטן דעם שבת. הדרן עלך הדר, מ'האט געענדיגט דא דעם זעקסטן פרק, פרק הדר. איז לאמיר אנהייבן יעצט די נעקסטן פרק, פרק חלון. זאגט די גמרא, חלון שבין ב' חצרות, איך האב א פענסטער וואס איז צווישן צוויי חצרות, דאס הייסט לאמיר מאכן דא א שטיקל הקדמה, אזוי ווי מ'האט געלערנט ביז יעצט, איך האב צוויי חצרות, איך און מיין חצר בעצם אז איך האב נאך א שכן וואס וואוינט לעבן מיך, מוז איך מאכן עירובי חצרות קען מען אונז טראגן אין אונזער חצר. יעצט פון אונטן דא נאך א חצר, וואס יענער האט א אייגענע עקזיט ער קען ארויסגיין אליינס צו די רשות הרבים, זיי די צוויי שכנים, זיי קענען אויך מאכן עירובי חצרות, האבן זיי געמאכט אן עירוב צוזאמען, קענען זיי וואוינען דארטן, זיי קענען טראגן דארטן, זיי קענען טון וואס זיי ווילן אין די חצר. יעצט איז וואס איז די הלכה אריבערנעמען פון איין חצר אריבער צום צווייטן חצר? סאו די שאלה איז כדי דאס צו מאכן מוז איך מאכן עירובי חצרות. יעצט די הלכה איז כדי צו קענען מאכן עירובי חצרות מוז זיין א פתח מוז זיין א עפענונג פון מיין חצר אריין צו דיין חצר. דאס הייסט אפילו איך האב א קליינע וואנט קען איך נישט זאגן אה ס'איז פשוט א קליינע זאך איך קען אריבערנעמען פון מיין חצר אריין אין דיין חצר ניין ס'מוז זיין א עפענונג. און מילא דאס איז די גמרא'ס שאלה יעצט, ס'איז דא פלעצער וואס איך מוז מאכן צוזאמען, דאס הייסט די עפענונג איז אזוי גרויס מילא זאג איך אז ס'איז איין גרויסע חצר, ס'איז דא אמאל פעלער וואס איך זאג ס'איז נישט קיין גענוג עפענונג ממילא אונז קען נישט מאכן צוזאמען א חצר, אונז קען נישט צוזאמען מאכן א עירוב, און דעמאלטס איז דא אנדערע פעלער וואס דו האסט די option, אמאל דו ווילסט קענסטו יא מאכן א עירוב צוזאמען, אז דו ווילסט קענסטו נישט מאכן א עירוב צוזאמען, ס'הייסט up to you דו קענסט מחליט זיין וואס דו ווילסט, איז דאס גייט מען יעצט ארומרעדן אין די משנה. איז זאגט די משנה, חלון שבין ב' חצרות, איך האב א פענסטער וואס איז צווישן צוויי חצרות, ארבעה על ארבעה בתוך עשרה, ווילאנג ס'איז פיר טפחים אויף פיר טפחים אין די הויכקייט, ס'הייסט ביז הויך ביז צען טפחים, איז די הלכה איז מערבין שניים אז דו ווילסט, קענען ביידע מאכן א אייגענע עירוב, די חצר א' קען מאכן פאר זיך א עירוב, חצר ב' קען מאכן פאר זיך א עירוב און יעדער קען טראגן אין זיין חצר. ואם רצו מערבין אחד, אבער טאמער זיי ווילן, קענען זיי אויך מאכן איין גרויסע עירוב, ס'הייסט עס איז optional, אז זיי ווילן קענען זיך מצטרף זיין, אז זיי ווילן קען יעדער מאכן עירוב פאר זיך. אבער פחות מד' על ד', טאמער די פענסטער איז ווייניגער ווי ד' על ד' או למעלה מי' אדער ס'איז העכער, הויך, ווי צען טפחים, דעמאלס די הלכה איז מערבין שניים ואין מערבין אחד, מוזן זיי מאכן צוויי פארשידענע עירובות, ס'הייסט די חצר א' מאכט א חצר מאכט א עירוב פאר זיך, חצר ב' מאכט א עירוב פאר זיך, און זיך קען זיך נישט מישן, ווילאנג די פענסטער איז ווייניגער ווי ד' על ד' און ס'איז העכער ווי צען טפחים, זאג איך דאס הייסט נישט קיין פתח, ס'הייסט נישט קיין עפענונג, און ממילא יעדע חצר קען מאכן א עירוב פאר זיך. איז זאגט די גמרא, לימא. תנן סתמא כרבי שמעון גמליאל, לכאורה ווען די משנה זאגט אונז ווי גרויס דארף זיין די פתח, ווי גרויס דארף זיין די עפענונג צווישן איינעם מיטן צווייטן, האט מען געזאגט דארף זיין ד' טפחים, זאגט די גמרא לכאורה דאס גייט אזוי ווי רבי שמעון גמליאל דאמר וואס ער האט געזאגט כל פחות מארבעה כלבוד דמי, יעדע עפענונג וואס איז ווייניגער ווי פיר טפחים הייסט לבוד, לבוד האט מען שוין געלערנט די אנהייב פון די מסכתא, לבוד מיינט אפילו איך האב בעצם א עפענונג, זאג איך אז וואס ס'איז א צוגעמאכטע זאך, איך מאך די זאך צו, פארוואס? ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי פיר טפחים א לאך, זאגט רבי שמעון גמליאל דאס הייסט נישט קיין לאך. מה שאין כן רבנן האבן געהאלטן ניין, אז דאס זאג איך דווקא ביז דריי טפחים, טאמער די לאך איז דריי טפחים סיי אין די הויכקייט סיי אין די ברייטקייט, זאג איך אז טאמער ס'איז ווייניגער ווי דריי טפחים דעמאלט זאג איך די הלכה פון לבוד פשט ס'איז צוגעמאכט, אבער די מינוט וואס ס'איז מער ווי דריי טפחים הייסט עס שוין א עפענונג, און ממילא וויל די גמרא זאגן, לכאורה דאס איז רבי שמעון גמליאל, ווען די משנה זאגט מיר אז איך מוז האבן די חלון ד' על ד', פשט איז, איך זאג דווקא ד' על ד' ווייל ווייניגער ווי דעם איז לבוד, און דאס איז דווקא רבי שמעון גמליאל, ווייל לפי רבנן, וואלט שוין ביי דריי טפחים וואלט געווען די הלכה אז לבוד. זאגט די גמרא, ניין, אפילו תימא כרבנן, אין אמת קען זיין אז די משנה האלט אזוי ווי רבנן אז לבוד זאג איך שוין דווקא ביי דריי טפחים און נישט ביי פיר. איי פארוואס האסטו מיר דא געזאגט אז די פענסטער מוז זיין ברייט פיר טפחים? זאגט אזוי, עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי שמעון גמליאל, אלא לעניין לווידין, ווען איז די מחלוקת צווישן רבי גמליאל מיט רבי שמעון? דאס איז דווקא לענין דין לבוד, זאג איך ביי דריי טפחים הייבט זיך אן לבוד, ביי פיר טפחים ביז דעמאלס זאג איך לבוד, אבל לענין פתחא, אבער דא איז געווען א שאלה פון א עפענונג, און ממילא אפילו רבנן מודו, דאי איכא ד' על ד' חשיב, ואי לא לא חשיב. דאס הייסט, זאגט די גמרא אז דא אין אונזער משנה איז נישט קיין שאלה פון לבוד אז איך דארף פשוט האבן א עפענונג אריין צו מיין חבר'ס חצר כדי צו קענען מאכן עירוב צוזאמען, ניין, דא איז די שאלה איך מוז האבן א פתח, די ווארט איך מוז האבן א עפענונג, איך מוז האבן א טיר וואס גייט אריין דארטן, און ממילא דא איז א שאלה אין דיני טירן, אין דיני פתחים, ממילא טאקע לגבי לבוד בין איך דיר מסכים, האב איך א מחלוקת, רבנן זאגן דריי טפחים, רבי שמעון גמליאל זאגט פיר טפחים, אבער די משנה רעדט נישט לגבי דין לבוד, די משנה וואס זאגט אז די חלון מוז זיין פיר טפחים, איז פשוט אלס דיני פתחים, כדי עס זאל זיין א פתח, מוז עס זיין פיר טפחים ברייט, און דאס איז אפילו רבנן מודה, און ממילא זאגט די גמרא, דא איז נישט געווען קיין שאלה לגבי לבוד, נאר עס איז א שאלה לגבי דין פתחים, און אפילו רבנן איז מסכים, כדי אז א זאך זאל האבן א פתח, זאל הייסן א עפענונג, דעמאלס דארף איך האבן פיר טפחים. זאגט די גמרא ווייטער, פחות מד', איז געשטאנען אין די משנה, אז טאמער עס איז ווייניגער ווי פיר ד', אדער עס איז העכער ווי צען טפחים, זאג איך אז וואס, קענען זיי נישט מאכן קיין עירוב צוזאמען. פרעגט די גמרא, פשיטא, לכאו' ווי דו זאגסט מיר דא איז דאך שוין פשוט. כיוון דאמר, די משנה האט דאך אנגעהויבן זאגן ד' על ד' בתוך עשרה, אז איך מוז האבן ד' על ד' אינעווייניג פון צען, אויב אזוי ממילא אנא ידענא דפחות מד' ולמעלה לא, ולמעלה מי' לא, ממילא וואס ענדיגט מיט די משנה זאגן אז וואס? לכאורה די משנה זאגט פחות מד' על ד' או למעלה מי', דעמאלס דארפן זיי מאכן צוויי עירובים. פארשטיי, דאס האסטו מיר געזאגט אין די רישא, אין די רישא שטייט קלאר, חלון שבין ב' חצרות, מוז עס זיין ארבעה על ארבעה בתוך עשרה, איז פארשטיי איך טאמער ס'איז נישט ארבעה על ארבעה, אדער ס'איז נישט בתוך עשרה, אוודאי איז עס נישט כשר, ממילא וואס דארף די משנה די סיפא נאכאמאל איבערחזר'ן די זעלבע זאך? זאגט די גמרא קא משמע לן טעמא דכולה למעלה מי', די סיבה איז פארוואס, דו ווייסט פארוואס, ווען פסל'ט עס, דאס איז נאר דווקא ווען די גאנצע פענסטער איז העכער ווי י' טפחים, הייסט איך האב א וואנט וואס איז הויך צען טפחים, און שפעטער האסטו א פענסטער, דעמאלס זאג איך אה די פענסטער העלפט נישט, אבער אבל מקצתו בתוך י', אבער טאמער עס איז נאך א חלק ליגט נאך אין די י', דאס הייסט לאמיר זאגן די פענסטער הייבט אן ביי אכט טפחים, טאקע נאר צוויי טפחים פון די פענסטער זענען אין די צען טפחים, אבער צוויי זענען טאקע יא נאך אין דעם, דעמאלס מערבין שניים, דעמאלס קען איך טאקע מאכן, אדער קען איך מאכן צוויי עירובים, ואם רצו מערבין אחד, און טאמער דו ווילסט, דעמאלס קענסטו מאכן איין עירוב. דאס הייסט לאמיר לערנען די משנה אזוי, חלון שבין ב' חצרות ארבעה על ארבעה בתוך עשרה, מיינט נישט בתוך עשרה ס'מוז זיין אינגאנצן אונטער צען, ניין, בתוך עשרה ס'מוז ליגן within ten, דאס הייסט טאמער דיין פענסטער הייבט זיך אן לאמיר זאגן ביי אכט, אז דעמאלס איז נאך בסדר, און פון ווי לערנסטו דאס? ווייל אין די סוף פון די משנה שטייט דווקא או למעלה מי' דעמאלס איז אסור, טאמער די גאנצע זאך איז העכער ווי י' דעמאלס איז אסור, אבער טאמער עס איז נאך אביסל אין די י', דאס איז די רישא וואס די רישא זאגט מיר אז דאס איז טאקע יא גוט. זאגט די גמרא, תנינא להו, אונז האבן טאקע געהאט א ברייתא וואס זאגט עס קלאר, דתנו רבנן, כולה למעלה מי', טאמער די גאנצע פענסטער איז העכער ווי צען, ומקצתו בתוך עשרה, און א חלק איז אין די צען, כולו אדער כולו בתוך י' ומקצתו למעלה מי', די גאנצע איז אין צען, און מקצתו אביסל שטעקט ארויס אביסל שטעקט ארויס און ס'גייט העכער ווי יוד, מערבין שניים קען זיי מאכן צוויי, ואם רצו מערבין אחד, און טאמער מ'וויל קען מען מאכן איין עירוב, אז דו ווילסט קענסטו מאכן צוויי עירובים, דאס הייסט ווילאנג א חלק פון די פענסטער איז within די יוד, קענסטו מאכן אז דו ווילסט איין עירוב, דאס הייסט קענסט מאכן צוזאם ביידע חצרות מאכן איין גרויסע עירוב זאל קענען טראגן פון איינעם צום צווייטן, אדער קענסטו מאכן צוויי, יעדער זאל קענען טראגן פאר זיך. די גמרא גייט נאך אריין די לשון פון די ברייתא, השתא פרעגט די גמרא, כולה למעלה מיו"ד ומקצתה בתוך יו"ד אמרת מערבין שניים, די ברייתא לכאורה חזר'ט זיך איבער, די ברייתא זאגט ערשט אז למעלה מיו"ד ומקצתה בתוך יו"ד, דאס הייסט לאמיר זאגן די פענסטער הייבט זיך אן ביי אכט, אז נאר אביסל ליגט אין די צען, זאגסטו מערבין שניים, ואם רצו מערבין אחד, אז מען וויל קען איך מאכן צוויי עירובים, אז מען וויל קען מען מאכן איינס, לכאורה, כולה בתוך יו"ד ומקצתה למעלה, טאמער רוב איז אינעווייניג, נאר אביסל שטעקט ארויס, מיו"ד מיבעיא, דארף די ברייתא מיר דאס זאגן, מילא וואס איז די דאפעלטע לשון פון די ברייתא, פארוואס דארף די ברייתא מיר ברענגען צוויי פעלער, ערשטנס אז די פענסטער הייבט אן, לאמיר זאגן ביי אכט, דעמאלטס איז אקעי, און אוודאי טאמער די פענסטער איז כמעט די גאנצע אין די צען איז אויך אקעי. זאגט די גמרא לכאורה איז דאך א דאפעלטע לשון, ענטפערט די גמרא, זו ואין צריך זו קתני, ביסט גערעכט, ס'איז באמת נישט קיין גרויסן חידוש, נאר די ברייתא בויט עס אויף, מען זאגט איין חידוש נאכן צווייטן, ס'איז א שטייגער וואס די גמרא נוצט כסדר אזא זאך, זו ואין צריך זו, ביסט גערעכט, ס'איז נישט קיין גרויסע חידוש, נאר וויל עס אויפבויען, זאגט נישט נאר דאס איז די הלכה אזוי, נאר אזוי איז אויך די הלכה אזוי, אבער ביסט גערעכט, אבער בעצם ס'איז נישטא קיין עקסטער חידוש וואס מען קען ארויסלערנען פון דעם.